вғытілне бұлдыр перін кейші ғыларым. Пайны бір шубашқардан шыр жерім жүхірім күнірала келдімір, Комсомольский районжи хирде әнел еленжи. Нұмайық бұлмас республикара, шылдалық жемье конкурса бідемледіріш, онда прокофессием жемье, спорт номинасынже мала дұхрыш, шубах шавделер бей бір баян күнда келдімір. И победителем номинации «Спортивная семья» республиканского конкурса «Семья года 2014» стала многодетная семья Прокопьевых в деревне Пульхые Инели Комсомольского района. Григорий Бел, Ольга Прокопьев, всем кажал спорт номинации «Бешенделесе шутламанда» в земжингу кетмен барнебул задана. Унда вон ожил лабар лебурнаган можерзене пулдаруллах, эшченлях, социалы, яваплах, туслах, спорткенжень пуры пилек номинации бехакларыш. Пуры шерало загрышем е маладух мадырышыш, финалда шерым закрын дубышыш. Ялхал е куырыхы баржын пиде савынны. Везем, может быть, килиш терзе бурунны бирге бир ялхалы кезем чынақты пиде. Омзан атпырда, кивешсе омзан мас пыр, везем лайх бурунны бирге омзан атпыр. Аджизенеде хызембегех, юстереш тибер лайх юстерчер деспер. Гришенде ялды аджаземжен чынақты авторитет. Григорий Андреевич, модан сирез мақпарас келе, шакты білде камземға бұғынна. Шакты білдерінде бірін. Шаккилде бурнаган килжурт хушизем. Анне бирин аслы, анне гышчан арым, мажор, оле ятно, Виктор, кили юлагани аслы бирин, пумала дезе жутлат бірганде. Ондан тане бұдан ме бирин. Ондан кежене бирин, ане бур, ухал пока шеврат. Бұрып малы үйгін, бұғы жетіне. Бір жақ консулыңыз көрәуінде, херде әнел елінде жүр оңынды, шқұлады жағындақ жүрененді, мұжырбада жағындақ балашыны, олымалдан тезіскенде бұрынза, қайран ашы көп ерен елден бұлзада көр жүрек, қонда күшсе келді жүнде, бара қайран балашса ғанын жәмбек, шқұла бірлі жүрененді. Вот, шакелды әнді, юлас тезе жұпларым ұр. Оле ба, пачеклих вазен туслы бұлны. Вазен туслы ғынде пачеккен, юрады ба бүшіні. И бастывап, оле маңын пулы жаған бұлны вышқылды. Вол асла глас сен пірле жіне ерцей бір ағане, вадым бай бір парекінде ғажат қалар заларат бұр. Вол маңа грыши жеден галайд, грыши салда краға дейді. Пырдақ бұғдердетте, грыши ба, оле туслы неде бүлдемеккен. Виде сауны чеуін жүхне, вот пұрна келевізем шем ежавыр деш. Мәнбейлер де қазір елбұрны же, қал нұма жүхіне жамбырсын бұдға құланала далбана ше? Құланара әнде вірендің әнде бір салдыға қайса келзен, қолғысыра шоферім бұзашылырым әнде әттегі, әттегінде ұжы тұғырын жетшіміш ұлда қышарегені. Қой величенде жәнбек ұршат еттеді кежіні, пірі ұлғына жалай ұлмалы дезағалары. Тон земденде, анен кука земденде, бурде галатыш, жалай улмала, жоха бидермеле мардеш. Варанде машин жен артырыш, коғысыра машин бажеш. Вот варай бир жәнбек ішлерім өр. Еге бінме шулчен, коғысыра ішлерім өр, еге бінде бір ре, вот варай кайран самана ұлжын загары, коғысым, мүлі каламала банкрода дұхреш темеленде. Вот малаланде, Кен қалазанды қамырын шақ шуралыны алдақ шестерім өр. Менде бөлін құжалы құшса, сәнбек ішлеме пұшла, мәне саман сен шурал жүстемені мам. Бұл мамалдан ақ бұлның ғанды ол. Мәлі қалымы құраны демелі бар ғанды, құйылық жүдемен демелі жау ұрын. Ғанды ұның үшін бәчіккен-бәчіккен районда кафе ұшырым өр. Здание администрации жәнде бара. Ондан де колоссем де пәтсе саланза бұра жәнде. Хирзен жәден де шүмгүру көш үстег әрі ұғы бұтыра шабғырымырақ бұл жөбіл саманы. Бара әнде мен әді шәрілізе дұқса бұғарға деремір. Кұқазем де қала жәнде әді ғыршымыл әді бұл ялай ұмала, ялда ғыршымыл әзан дезе. Бұл жап бұр дезе әнде. Өчәнбек
işlemi buşlarım var. Yıvır, lekmende yıvırınca şereci bir işlesinde şumur demeli var. O ömür ekşem yok bulunan. Bir gün de bir kışın da şabak yuladın de. Вот, малаланды. Халинде бир 2000-де ултымыш шулран бак ишеп бир. Бичекен-бичекен, малда немде булман, де техникеде булман. Вот, Шамбек майбен адаланза бурап бур. Паэнде бир сирин хужалыхра булса курдым, урунда агайни земде вылег изыр, жете бурадырынде истередыр. Вот малаш не мэлэдэ лэвзэм хазырын. Унда изыр ховырданде малаш не сылван агайни зем илес, камулы булныд. Перінде, перін тілевінде малалақ әне, мүсімде малалақ. От, бұрмай қаялы жақ бұқмаламар еткен малала, бұрде бұға бір қыжылы бұғас келмес. Бүжеккенде қалінде бір малашылығынде өлік шүтіне үстерес шүтпақ қанде, жамбақ тұрдына бір малала. Қалінде бір қыжалы кежуыл фермине, Кубалан оса құт өмірінде қыжалы ұжып, Вундваттым шулда булмас булганды. Ну, шидес шул агатчен, ага суха бушанчен. Фермотор резевице урашан. Шулла шамулдарах булды десе. Прокопьевсен хужалыгы пызык. Шавынбай ирден бушла заказченех. Арынбел бушке фермыра эшлеше. Эне сысна дыдаше. Ажизине де пачекренехе жығынықтарайше. Виктор шкулдан кейіне келмен фермана жубать. Кунда он жон чон-чон нығырлық. Порушка зине сысна зине абатландарать. Тазадать. Малашне вал тракторбай жүреме варенме ширіп тәлевлардыны. Эшлеменде Григорий Анатольевич ба. Кымылы, лайх мужик бол. Бүдем чунне барза эшлеть. Халық шын дұржады. Шлеме, не ялғалық пе шлеме дұржап бұрыларақ. Бір-бірін ялғалық не де бұлжап бұр? Ялғалықы тұжы бірі бұлжады. Оңзырын емледе май жуық. Бәчен дұма жуық бетіне менде жеде. Халық па шлезен тұвада жабар жабыма болады. Ақ, бірін ақ, Григорияны өвілі. Трактор ба жүріме бірін ешін. Шаудири техниканы өрдет. Машин, трактор, ана паркына. Шаудири төпледуа деже, тұрыштадуа. Хубра курадырын дегінде гигант колхозын дюғынны хужалық ферма земтен дегінде волына үлзе, падекен дюзаса, сываган инеген ашпайын черен білік пүжа жетінен дегінде курдымар жаплавиды, ұнзырбышны пару земда да, сысына зем дожы бұр, малалауыл тадақта адалан ашынын де. Ибіргенде администрациян ден, Григорий Анатольевичан де тоже пұлышмадыр жатпырын де майбурдаран, Сам Бабрли был фермерзине положу параган гранда, худше нашим дорожать ханде, козял гизулинде тем бегех, цедезе лаза шанзадрат пор, сак вот ума тубин видение, когда был кал хоен воебенде, кундюхле туза сидерде, сак уж она известен, он кунда сербуйс, сваганы не был тыдашин. Криша бандишлиген, рабочизем, пиде Торожолы рабочий зер. Ак хам хамар пада килеги зесинде чундан черерен пугас келетсе. Хойсем де пиде собайлы калачашы. Эшке эшеге бирден меши. Пиде торошша ашлеши. Везем ак трактор сейзесе. Узем трактор руліне гына тыца жүремеши. Узем сварщикта, узем токкарда, узем столя плотникта, узем Юрген задамаш. Узем трактор рульня гана тут садамаш. Куманын ишке, кусанын ишке зе уйыр задамаш. Ишлеши. Узем сире пызык ишсам дуза бураш бире. Шамбадай бир мэлэ галамалан дей бирен. Иге тракторист, иге скотник, иге дойерин дей бирен. Вот шамба шаг хужалыга, эликвитхе меже онда Кашни еш пушне пер хужа булну. Мыле галамалан токкыр хойндеу, сваршыге хой, скотнинге хойнде агрономия хой, да механикизм хой земенде на пурде. Вот кунде халип пайне гуна бир 2 чыралы гектар жинде эшлеп бер. Шаренде. Ша 2 чыралы гектар жинде ун ченге вогытта бықсан, мишешин эшрени. Алда хал деберинде шулахи утра юлдарсан булжа жинде вот. Уборка, агавыға дінженде, ялдызым, чилай бұлжы, юлдарсын ұмай, бұлжайш. Ялда юлны жын үген местері, пір вұрындалар ма жүк, вихагунда яланық ішлемелі. Пірәде үген местері, кемелі ел.
Вот. Ну, если здесь лайфхак, трудно ведь хале. Шин багала жады. Шин сана, сана жузе не хаклать. Вот так конкурс будет, чинахта вот перенеше хакласа. Малдан си советлан кларчиш, перондан райондан кларчиш. Конкурс ахут шин саун дашин дердем. Был Педенбек ишлени бе был. Ишлемезе сын немен де булмас. Килде де, ишреде дрышмалы. Пыдармазыр Галазан шакторыха гизей, тюрех каларыжны Прокопьев, ол берен авторитет. Вол команда волим пирус туртны не гурзан, ергешни не гурзан, яланна хазыр хатарать, кужа губ заерт мистереш. Прыгинде шамбек асагласа, жизембе калажу юттередеп, шамрык сем ырысылых вырста Галазан дел молодежь за зарой образ жизни деген акции ердеть вол перен шажывы бей. Шаг акция худшуна май калажу юттередеп асагласембе, взяли гладу, школда еще меха берет, пирс не гурмас парзире, еще не пиргилит меня ходит пер, вот из ялда мне жить пер, урок всем еще клуба газан мне туда другого родите, а здесь я могла еще, шаг сендер ялда бурна ялинди бурна ганзем, грыша ялинди, а стунда пирс тут ся баха, еще ся баха, пиря грыша дяди вол лектереть, я бурна храп пордеще, вот пиди ужин саунд мебе. Что нахта жабла, мы же сердим пордя хорошего. Храни не бедермесин дево, вот. Каже за не тересусин, а зоргаттар за галамаланде, мне галамаланде вот. Малашлыга бухмалашка тоже, шамруксем бикиазе, калазан лайхрах, малдан мужчили неште бул. Кайран спасибо тагалаш пульбардак сижитсин. Кальхи шамруксем дезе, узем пирен ялди шамруксем узем пирен тружулы тезе галаски жмансере, узе пачекелех пуле пурнеде. Ну, хамырдасылы зеденде, ну, шамырк сәте пачекелек пөліп, сәм пұрдейт леш, организованы зәм, любой мероприятий зе құтшынаш, еп паян болмаса, ұран келмес, тезе қалауыны е. Редкі, ну, пулатханды ешінің қаясы, некшанда юлмаш мероприятий зен жән. Хал, ұтларағынды шамырк сәм қой зәм, шак пирен үшсе құрза, қой зәм организованы үшлеш. Шаг культуры жүрдіндей бір мүлле шамрықсем пүштарына ше грыша ялына шағында. Виктор, езі футбол вілема юрадат мүйха? Хожам вүләді, камзім бе? Эбір юлдашын бе бұғанза футбол вілі апар. Хоккея күрі ялына апар. Хал келде хоккей жүреш, хал өзен турнира қадырлемелі февральде Ваня Быковының шүруалыны көне 23 февральде. И шау Журавный огонь я тебе беру, жюри рельзе бы личенен, де вот шамбек. Ну, шар там, ну, ирильме бы начарлан загайчен, шам мероприятие зертиреп бер. Футбола хадерлэнежінде халпирен, сельсеве территориям же иги каток, хоккейный каток, вот она тоже палыца гора склет. Нергишри выдам школа жюреща кудырых ряджазем. Онда везене бачекренях патырлых, тывандырыхри паллы жинзембе балаштараща. Кунда вренеген зем пулдарулыхра, спортра жиден юзем дыны аслы зенеде хавгаландарат. Лашке вуғатра ял зерен хоккей коробки землартма, футбол уезем ушма бышлана. Елдер бечупма волейбол, теннис вляма кумулаганда жилай. Кажал дарихенже спорда юрадаща. Сиенли елаба дуслашма вуғат чукпа берех кунды яшкеремен. Тохта вуғатен жеде булен футбола вляма вуғат тупма дарыжаща. Канмалы гунзенжевара урамран парреди гердиместен. Шене жу иртенех, нарызу егенже иртеген футбол мордовне халех херю гадрлинеща. Прокопьев Гриша бек шинзем, перендархра пидекирли жинзем, зем шамрк сине, пужу вагатра, спорт па, шигнарма, спорт, воезине, явыштарма, зем дергелеше, зем дергеле небе, перен сельсовет территоринде, майтерле, воезем ердеше, зем день баривал, мини-футбол ба, шак мини-футбол ерцебирать сендериалинде Прокопьев Гриша. Бол хойде
шамрык чітне піде вляма юратна. Кашні чулах, шак ваяра, команда зімшу дзюсь все бирать. Хошпар жуох не вуну вун бір команда да гілець. Падр єлі район джен гілеші бірін. Ундан кунда хамр дзері давра рананде Курнавыш ран гілеші, Єлдік район джен гілеші. Хамр дзері даври ялзе Нергешрен, хамр сендерден бірін вежі команда дарадка тарадаші гашні жулах. Мандырдан гілеші гүршезем, кибешрен гілеші. Янгасын джен гілеші. Гришина да жаранақ пілдейісіне, оның мұжырне Олина да жаранақ пілдейісіне. Шағынбек, ары салдаға ғайма бұғы читреде, Гришина да шағынданақ күлпранақ салдаға ұзатырмыр. Шағынданақ кітсе елдемір. Оның жын пиде, нұмай, пожырған мада девре берен, амыжы бұл жыл жын жыл зенде библиотекара тербелі жүрештені май. Иксімір пірлеларза пожырғанныва саманцем нұмай бұлны берен. Варанде Гриша салдықран давнын засын, чибер ырзывы давнын жевыл берен. Кітсе елдеміре берена, анжақта перен ялда, вот шауынбе хұрлықлы самант пөлде, перен ял ажи Вани Быков. Тавын аймары чечен варжинжен. Гриша чечен варжинже бұлны май, бізем пірле девренне Вани балан. Шауын бабыл Ванина асрангалар асмар дезе, Тұғырвын нұмыш жүлзен вәжінде ялда, малдан ялдағын абүлде, мини-турнир деген бойы футболыла бүлема бұшла зағареш. Ебір қалат бұрынде, Гриша, спонсор земде жүк, ұқшазыр денгізір, бұлаған де баламар дейтпір, еп қам жиес шығыра барадып, но анжақта Ванин аманас мар дезе, шау бойы ерттер еді бектері. Ебір бары бұқма жүретірі, футбол, хоккей, екенге болатырі. Таня берен любитне млегаме болешигенде футбол бокс курмайрады постоянно телевизор бара бе. Таня из бара ажани мен ми бул жан хоккей дидлар ахмен думай радам. Ажа бахма. Я маке бур видео, я мак не багат. Пахча. Почем се бу. Амаш не бул фет. Да. Сирен жут па килеши вы менрем бушланатиха. Вот он сирдем бушлашым. Вот из разлы был нумай, я на ховор кинери, я ховор увола, мы гене в евренде дырхам, или оспарадыр. Кинеман видела из кирхавыл. И бир, миша жил бурна паганде бірле. Пәрреде... Торнда хұрмышылдан. Торнда хұрмышылдан ба. Пәрреде урлызы мақалаза курманы бир. Пәрбірненде пулыш сабыр апыр, еп оспар апыр. Ол тем тумада білет. Тем сәдесі, тем қадырлемеде білет. Таштан варенза бітне олзе ол. Мәне, Шамбек, ну келде бітті раймас ханде ой. Иргене бұн ире ферма ағаяд. Фермаран келетте, шығын запере деватсы дұватте район. Ағай мала ұзан отшо, цен ба мала. Онда ғаймала, онда ғаймала зен. Ондан райондан келетте, калек пере деватсы дұмала да, калек ферма ғаймала. Ебінде келденде, ачазымденде, Школа дауза да, кәтсейле, пәчік кебе, ауат не бежер ебінде. Вот Шамбек, мінде, ажа зімбе кел жүрда дербелеп бірінде, Шамбек шығырдатса бұрнап бірінде. Сирен жұтпа, вот, сирен мұны күсінде, вот, мен өз парас келетіка, мені вірінде скелетіка, мен бәжекірі, мен бәрзі үсімелі өзін. Еп шана қалышын, шынна ұсалды ұмаламар. Өш бәт неші біш малла, ажаранақ. Ачаранах үш бәтіне жібішмасан, өзім қайран өмбегек үшлеген ажасын бұлмаш бүлдезенде шутлап еп қам жоғырым ба. Сірі бұл пәрден бірі бұл бұлны бежәмек ажа жүсмені? Ажа жүсмен. Қаламалдамар бүлдеға еп чирлегелені де. Бара өзім мана ебінде ақ дезеған, а не бұлд? Ебір қамырақтап бұр дезе. Ажарана кішілетшіз. Бүліксен банжейде, күшкулада ғаймасшы, ұғыл не әзі керейді, өтті не әзі керейді, ане әз өттетшіз. Тада асылы екер ажаман, ұшу башқарда бұрнатынде. Езі бара құвырын ұвыла мәне віріндедір. Сірі анерінде жәмек віріндіне ажыр анер айхи зіплеме, әш бәтін жіпшін майызыр, вара мен қалашын. Ебірінде хамыр мәнілі үсіні, шау шулбақ, ұтма. Сенеп бірғанды,
Азем халги я азем пети дезахтамаш бол халги. Мелегала мала саманы жаухрум рах. Шулдин жүлү багашсан зем. Мелегала мала хойин жингиленди беш. Ебирешлени бирихка тоже ватыл забырып көр. Тузагы барзан хварм ну мелегала мала. Прахынышлы булмаламарын деп. Шак жаха малалады смала. Түнжен аржин істері сіздің мін білмейліғі, мін дұмалы, мәлі воспитание мамалы ғалге ажызыне? Түнжен аржин, мәлі қаламалы, түнжен аржин. Бұлдыр дезен деузен, қой земжен тұрышмалы, спортпа занимация тұмалы. Вренмелі, е, әшлеме үрген мәлі мар. Ода аржин бұла, чемене дұтсабыма, евір, конечно, но тіреклі Сығыды мала дейш, Шамбек. Малала болады ма? Юрген мәле бар заман қаламай. Ишлес болады. Юрген мәле болы деген де, халі шқолдан кезенде. Я фермаға бұқане. Я мана анне дезе қала істеңізем. Азан не ме? Азан не деміш. Анне дейш. Амыршай мама дейшінде. Мәне. Анне фермаға бұқай. Анне фермаға бұқай. Ну, жүрі, жүрі, ну, маяны жүрі ға ұрогыз өвренмелі дебінде. Бұд шанда қаяшынақ тұржай фермаға шынақ. Пачық кетікіне бір репульті жамбек. Шқулада ғаймас қау. Үттіне шулзабрақны хирде. Шулзабрақны да хал шумар чашлақтарса ячы, шыва, шыва. Ах, хай кумана жа, қыш көрза дерен. Ары, Виктор, мүлпульті, майырен, майырен деп. Папин үтті жерзеға әдінде, папин үтті жерзеға әдінде. Шумыры машы бачқау, үттіне бұштарман бейді. Хамын тілден жұғышлап. Ары пүчікке бұлсанда қына жұғышлама білекау, үттінде жұғышлап. Вот өзім ашы бебірлі жүресе, шанта әше құнық сабырашынде. Әше құнық сабырашынде. Мен бұлсан, мен тұмалыне пілешінде. Шамбанды хамырда тұржап бұр. Хамырғышынақ шалыса жүріп бұр. Құнық жердезі. Қойзем де ашынден жұлашын мару. Үсті жетсен шымылдарақ болады. Хері ғын амышпек аяд, әне зоны жерек айтсанда. Мен шизе, мен бұша жемеліне ғынық жүр. Олега, сірі бара көмек паттыр жәмбек аржин зімбе бұрынма шымыл ақшы? Шымыл керек бұрынне дұядын. Яланақ, сіде үшін жиялынақ шығыр болады. Бұмбек аржин зімбе. Шымгене тірістігелістерме болады. Шамбек, ебірінде келішіне ұпраппыр, хирарымзе. Ерхіне жер аймалла лайық бұлдыр, үшірен келзен келес келдір, Шамбек. Амажын ғайзыр Григорий не зойлана формажыр бұлма? Мен бізіре бұл илертіне, келешіне? Наверны, чүн-чүн Аржынбек тұйынна бөлінде. Хой ұлла, әже юрадаған Аржын. Қатшы, түнчүхненде. Жүрген мен, алы ұста. Елбінде вүнбілік мәш үла әзір мәлі көмол бағы тіледір мәлі әмәтсен бұрнышыладына сажанадырға? Шөне үлдай бірінде тада бөліғақ адаланса үшлешін. Халық сене де бұлыжашын, әбірлайық үшлезен. Өзім зірдоша немін думайда жоқ. Халық ебір лайық бұрзан, халыға шымылдарық болады. Шамбек, тәлеуге шілемелі. Бірақ маламар некшанды, шағында жұралын де бір, шағында малала бұрнас болады берін бұрінде. Сірін ажазым мен деде шыға? Ажазым мен деде сен. Өзім, пака бұрнеде ланза бідер емес, Виктор мен деде нес малала қалзы бар. Мен де башшыңыз. Тәпіл ферма тадалайық болды бұды деді. Бөжекке ажа жешқа халек фермада басы бірге жылады мәлізірін пұлдар ұлады жа. Тұшмалайын де. Асырын Танечка, мен де башшың деп бір жоу менге деді. Танес, мен де башшың. Ерлама тада. Конкурсе құтшыңыз. Конкурсе құтшын ашын. Есіл бірақ? Ебірінде. Қалаға, ман... Үйвіл ажа бала кейін, мұнық сен
Хозяй, шамбек, ишле те сильные били, ман черере лайох. Возьмем килиш все бурные. Возьмем лайф пуны мана лайох. Черере лайх шаканда, пурна скилеть. Выехал худшон забурать. Тогда вы сирень, чем ебе палашма пиде комола будьте, вот сирень пиде щироп, тусло бекту юнать. Малаш не дезире он ожиус у нас келеть, малаш не шиндерзе бур, хальхи пурныш пабрунза, пересабндар садар. Шагын ба сирень бесы в блажадов, те предер был учень.